Ynne ka sngi heipor kamwa 3 waje haroh da em i tynrah kari ha Umroi madan Ri Bhoi, ha u surok bah hajan i Tyndai Resort, heiwa da khlad ki arngut. Hei takit ki pulit da chem wa kawi ka scooty wa em ya u number ML 05 AB 5721 wa yah da u Khrawbor Pakma u wa na ka chnong Mynso, West Jaintia Hills, deilang wa u wa chong hadien u wa tip kam u David Sajem, 25 snem u wa na ka chnong Yoksi, West Jaintia Hills, heipor wa lai ki cheiliang Umiam da pyrchang ki wow lai chakhmat deiwa chim pass ya kiwi ki kari. Wei da tynrah ki ya kawi ka kari Hyundai Eon wa em number ML 05 K 2600, kawa lai chei jooh i liang. Kani ka kari toh kawa yah da u B Marbiang Bor Thangkhiew, 49 snem u wa sah ha Nongkseh, Upper Shillong, wei da emlang wa kiwa ha yung u kiwa dang mut wow lai cha Guwahati, heiwa heini i por u wa yah scooty da tynrah u ya u bumper kari na khmat, wei ym ye de u wow ksoh ya ka scooty, dep tæ lai ur ki ha ka chaka dien timun ka truck wa em u number ML 11 8622 wa yah da u Yohbor Lapasam u wa na ka chnong Changpung, West Jaintia Hills, heiwa kani ka truck toh kawa em chakhmat kani ka scooty. Ha ini wa jia waroh arngut kiwa em ha ka scooty da khlad ki neidaw wa chah yuh ki na khlieh ha ka chaka dien kani ka truck. Yeiwa dang sah ki da kit cha Civil Hospital Nongpoh yow leh yeiwa emkaam.